Soldats de ma vieille garde, je vous fais mes adieux. Regardez-moi, pas un empereur, pas aujourd'hui. Aujourd'hui, je suis simplement un homme qui a aimé la France et qui vous a aimé, plus que la vie elle-même. Depuis 20 ans, je vous ai trouvé constamment sur le chemin de l'honneur et de la gloire. Vous n'avez cessé d'être des modèles de bravoure et de fidélité. Avec des hommes tels que vous, notre cause n'était pas perdue. Mais la guerre était interminable. C'eût été la guerre civile. Je ne pouvais pas laisser le sol qui m'a tout donné boire le sang de ses propres enfants. On me dit que je dois aller à l'île d'Elbe, une petite île, un royaume de rochers et de silence. Une île pour l'homme qui tenait autrefois un continent dans sa main. Qu'il en soit ainsi. Je ne suis pas né dans la pourpre, je suis venu de Corse. Quand je suis arrivé à l'école militaire, les autres garçons riaient de mon accent. J'étais petit, j'étais pauvre, j'étais étranger. Mais j'avais le feu. Vous souvenez-vous de Toulon? J'avais 24 ans, un capitaine d'artillerie. Les Britanniques tenaient le port. Les généraux hésitaient. J'ai placé les canons là où ils devaient être. Quand la fumée s'est dissipée, Toulon était à nous. C'était le commencement. Le monde a murmuré pour la première fois le nom de Bonaparte. Puis l'Italie. Une armée d'épouvantail, des hommes affamés, sans chaussures, sans espoir. Je leur ai promis honneur, gloire et richesse, et j'ai tenu ma promesse. Lodi, Arcole, Rivoli. Puis l'Égypte. Soldats, du haut de ces pyramides, 40 siècles vous contemplent. Et vous vous êtes élevés pour rencontrer ces siècles. Austerlitz. Le soleil perçant la brume. Les Russes et les Autrichiens pensaient m'avoir piégé. Au lieu de cela, ils ont été témoins de la perfection. Cette nuit-là, marchant parmi les mourants, j'ai pleuré. Je pleurais toujours après les batailles. On me peint comme froid. Il n'était pas là quand je tenais les mains de jeunes mourants. Chaque soldat mort sous mon commandement a emporté un morceau de mon âme. Je les porte tous encore. Puis la Russie. Je n'aurais pas dû y aller. Les distances trop vastes, l'hiver trop terrible. 600 000 hommes ont traversé le Niémen. Moins de 100 000 sont revenus. Je ne me suis pas brisé, mais quelque chose en moi a changé sur cette route gelée. Leipzig, la bataille des nations, toute l'Europe unie contre moi. Les maréchaux que j'avais faits se sont retournés contre moi. Je ne les blâme pas entièrement. Mais l'histoire se souviendra. Et maintenant, Fontainebleau, la fin. Les Bourbons reviendront, qu'ils essaient. Le peuple français a goûté à la gloire, il ne tolérera pas longtemps la médiocrité. Peut-être que l'Elbe n'est qu'un entracte. J'ai 44 ans, je n'ai pas encore fini. Je ne regrette rien. J'ai sacrifié tous nos intérêts à ceux de la patrie. Je pars. Vous, mes amis, continuez de servir la France. Son bonheur sera toujours l'objet de mes vœux. Nous ne nous reverrons plus. Général Petit, venez à moi. Apportez-moi l'aigle. Ah, cher aigle, puisse le baiser que je te donne retentir dans la postérité. Ne pleurez pas pour moi. J'ai vécu plus en 44 ans que la plupart des hommes en 100. Pas mal pour un petit Corse avec un drôle d'accent. Adieu, mes vieux compagnons. Que ce dernier baiser passe dans vos cœurs. Adieu, mes enfants. Vive la France!